Kalau abangnya datang kemari, saya boleh tahu maksud dan tujuannya. Jadi abang belum tahu. Bang, saya belum tahu, Bang. Ngopi juga baru separuh saya minum, Bang. Ntar dulu, saya mau tanya nih, abang orang sini atau orang mana? Bang, saya mau orang sini, saya mau orang kontrakan, saya mau orang mana kek, abang nggak perlu tahu, tapi saya pengen tahu maksud dan tujuannya, Bang. Perlu saya jelasin juga, Perlu, Bang. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Maksudnya, Bang. Nah, kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, nih juragan saya kagak bakalan datang kemari. Begitu. Nah, iya. Jadi lantaran perawan abang datang kemari. Iya, Bang. Tenang. Lah, tenang apa? Udah. Sini. Jangan ngumpet aja sini. Bukan perawan yang itu. Bukan. Lah, yang mana? Ada namanya, Bang. Ada namanya ya? Siapa ya bang namanya ya? Kata perawan itu bawaan perawan. Oh, dengar makanya berisik nih, dengerin. Nurbella Rahayu. Oh, Nabila Rahayu, Bang. Oh, jadi Neng Bella abang datang mari. Betul, Bang. Jadi abang bela-bela datang mari gara-gara Neng Bella. Lah iya. Oh, begini, Bang. Hah? Iya, anaknya siapa gua tanya, Bang? Iya. Siapa? Emang Bella di sini ada berapa? Lah ada bela ayah, bela negara. Ayo. Takut salah. Nama, ya. Bapak Isa Saidi Tengker dan Bapak Almarhum Deni Indrawan. Oh, yang itu. Bilang dari tadi. Udah lengkap itu. Bang, abang agak salah pilih mari, Bang. Terus, tapi saya nggak ada kuncinya. Nah. Abang agak salah datang mari. Hah? Tapi saya yang Neng Bella udah ada yang punya. Oh, belum ini. Abang uang udah dia punya. Siapa yang punya? Lah, tuh. Yang punya pun bambu. Bambu. Baju kuburan Cina, kuburan Islam banyak yang ngadain. Maksudnya, Bang? Abang kata Neng Bella udah dia punya. Nih, juragan saya bang, tetap saya jadiin. Abang ini mah. Nantangin. Lah ya, Sombong amat. biarin lah. Buset. Sombong kotot baik. Bang, saya cuma ngasih tahu sama abang. Bang, kalau abang lewat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Hah? Daripada niat abang kagak kesampean, abang pilih pulang apa abang batalin? Pulang. Lah, kita disuruh pulang. Enak aja lu pulang dari apa sih? Gua mau pulang lewat mana? Udah ditutup semua jalanan. Buset. Bagi balik baju kepala berasa, masa siapa udah jadi bubur? Maksudnya? Dia kata nih, ini udah selangkah pun gua nggak mau mundur. Tadi dia ngomong mau mundur lewat mana? Sekarang katanya mundur lewat mana, Bang? Gua boleh loncat ya? Gua nggak mau mundur. ah. Abang kagak mau mundur. Mundur. Bang, ikan belut mati ditusuk di kuali kudu masaknya. Terus nih palang pintu kagak ngizinin masuk sebelum abang penuh persyaratannya. Ada persyaratan? Ada syaratnya. Begini aja deh, Bang, gua mau kudu. Soalnya ikan patin licin kulitnya. Maksudnya? Kalau emang kudu ada persyaratannya, tolong Bang, sebutin permintaannya. Oh, udah disebutin. Iya, gua nggak mau. Abang mau kotot amat. Biarin Saya ya. tanya abang yang mau nikah atau mau masuk siapa sih, Bang? Lah, juragan gue yang mau Apa masuk. abang yang repot? Oh, iya juga ya. Lah, gua kan dibayar. Jadi abang mau masuk? Mau masuk. Mau masuk mana? Mau masuk ke persalinan. Buset, beranak. Pelaminan masuk gua. Lupa, pelaminan. Abang jadi mau duduk di pelaminan? Ya. Bangkunya si buang. Ada meja kagak? Mejanya si buang. Di karpet. Karpetnya si gulung. Di kamar boleh kagak? Gua ngikut. Buset, di kamar mau ikut. Gak usah ceramah, siapa yang kagak mau ngikut? Jadi gimana, Bang? Jadi abang mau kotot. Betul. Eh bang, bintang seawan-awan beribu. Eh kenapa jadi begitu loh? Ayo, apa? Eh bang, udah lumping dari Tangerang di mata cari menantu. Eh pasang kuping terang ada di dulu tuh. Jawara gue yang paling ganteng yang nomor satu. Ya, jangan-jangan gue bilang jawara paling ganteng nomor satu. Cil, jadi cuma nyalain di palang pintu. Alangin palang pintu. Ribet bang pakai palang pintu segala. Apaan sih ini? Eh bang, ini budaya bang. Budaya gimana maksudnya? Wujud ini budaya Betawi. Oh, budaya Betawi. Eh bang, ada buaya mencari makan melatanya di pagi hari. Terus? Ini budaya perlu kita pertahankan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Wah. Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Boleh. Biar tahu nih bocah-bocah. Oh ini namanya palang pintu. Benar ya. Jadi berarti abang nantangin saya nih. Saya nantangin. Abang nggak tahu saya siapa? Kagak. Nggak tahu nama saya siapa? Siapa? Lu kenalin ya? Raffi Ahmad. Lu kaget apa sih bilang Raffi Ahmad? Lu bukan bilang gua. Jadi ngaku Raffi Ahmad Iya, abang. Bang. Eh bang ke pasar beli tomat jangan lupa pakai bakul. Hah? Abang ngaku jadi Raffi Ahmad, abang nggak pikir. Ngapa? Muka abang kayak Mas Tukul. Eh, Mas Tukul. Eh bang, betul. Gua kasih tahu lagi. Bang, kalau ke Ciputat beli bakul jangan lupa makan ketan dicampur paya. Maksudnya? Eh, biar kata muka gue kayak Mas Tukul, kayak mantan guru namanya. Amin amin, kalau baik. Hah? Yang mana? Itu tukang waduh-waduh. Jadi begini bang, bintang dewa lawak ini komik 2001. Maksudnya? Apa mau banyak abang punya jagoan? Nih jawara gue, gua kagak ada minus satu persatu. Jangan ditanya nih jawara saya. Paling ganteng, paling nomor satu, abang yang pilih yang mana? Ya, lu aja lu. Gur, gur. Nih. Eh bang, saya kata juga apa? Begini bang, Bocah baru bangun tidur, jangan diajak-ajak. Tadi dulu, jujur deh, sebetulnya bukan jawara. Apa? Tukang ojek gue pakai pangsi. Eh, tenang. Buset, lu kalah tadi. Eh, oh, nih, lu tau Gary Prima nggak? Lu Gary Prima? Tahu. Nih pembantunya. Eh, masuk ke Gary Primanya. Lu maju. Ini Gary Prima. Iya. Saya turunin apa yang bangun. Mana apa yang bangun? Nih, Buset. Itu apa yang bangun? lu bangun sakit ternyata kurus. Lawan. Oh dia lu lawan lagi. Buset, lu mana lu? Nggak keder lu. Lalu. Lah, mau pakai kaki nih, mau lidah juga menang. Hebat, emang Gary Prima hebat bang. Iya. Bos Rudi apa kalah? Mana lagi yang Ini apa yang bangun saya bawain? Apa yang bangun kayak begini? Iya. Lawan. Lawan. Ini bukan di rumah. Eh bang, dia mau mamangnya kayak bapaknya kalau boleh yang namanya palang pintu mah dibuang semua itu mau urusannya. Ada nggak? Lah bukan, malah latihan kagak begini, Bang. Ini banting beneran. Hah? Masih ada lagi gua. Mana? Tuh. Tuh. Lu lawan dulu tuh. Baru bangga-banggain, cakep-cakep belum dibuang. Gimana Baru ini? bangga-banggain. Ya, lagi ulang tahun. Tuh. Ada lagi kagak? Ada banyak nih. Iya. Banyak di belakang no. Jawara. Pengejek. Beda lagi. Ada. Keluarin jawarannya. Lagi bang. Gua mau ngelawan lagi, yang mana lawan lagi? Buset. Tuh. Nih lu lawan nih. Yang satu juga biar kagak mau dia. Lah, gua dulu. Lu lawan dulu dah tuh. Lu dulu. Ya, enggak. Punya pantun buat siapa? Tuh. Gua ada. Gua ada burung namanya burung galak depan rumah burung perkutut. Gua bingung sama yang jawara. Kok badannya kebetulan kentut? Lawan. Lawan. We, we. We, we. Makan kiper. Muka gue. Muka gue. Buset. Salah. Rawa yang dulunya apa sekarang jadi artinya. Iya. Kalau jawara yang kecil dan kayak gini cacingan. Bukan jadi ngakun ulaan dia mah. Emang mana kulon mana wetan rumah panggung biliknya papan. Biasa udah keringetan ngantarin naik kereta aku punya kekuatan. Lawan. Lawan. Emang kalau lu menantang di atas langit berawan bintang. Hari ini gua pukul lu gua dupak di atas ontang gua masukin ke burung batang. Emang jangan bikin rujak nanas. Emang itu yang gua bikin. Emang jangan bikin hati gua panas. Emang itu yang gua harapin. Ah. Apa kalah lagi baik ini? Gua bilang juga apa? Jadi bagaimana, Bang? Jawara abang udah kalah semua, apa nih rombongan boleh masuk, Bang? Apain lagi? Bapak, gimana? Royok, royok. Buset, dan royok kan lo. Ya kalah mah kalah. Jangan. Ada yang mau bantuin. Kali, ada yang mau bantuin. Kagak usah. Ini banyak banget dibantuin, nggak ada yang mau bantuin. Ya, dia kan nonton doang kerjaannya. Aduh, ada kali sana. Apa nggak mana? Jangan, pengejek mau pengejek ya. Bagaimana, Bang? Ini rombongan dari mana sih, Bang? Boleh masuk kagak nih, Bang? Ya bagaimana gimana ya? Tadi saya perjanjian, Bang. Ya. Jawara saya atu-atu, abang udah tumbangin. Terus? Jawara abang mau nomor satu, Bang. Itu abang menangin. Benar. Eh, Bang, satu, Bang. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu turun ketiga. Terus? Makanya bukan sembarang mangga, Bang. Emang mantu emang Robert yang daripada gue. Alhamdulillah. Lalu jangan nanggung Bang Robert, ada pesan tadi dari Bapak Haji. Pesan apa lagi? Tadi dia bilang bisikin saya sebelum datang bilangin ya. Apa? Kan belum besok tuh. Iya. Lu kan yang bilang Umi kamu bilangin ya. Bilangin apa? Eh, pisang batu jangan dibelah dua, jangan dibuang di pinggir peraras. Terus? Kalau pengen jadi menantu disayang berdua, jangan lupa tiap bulan beli beras. Saya bilangin. Sawah bilangin. Boleh masuk ke abang rombongan, ala masalah.